a clip where Skatta and Vybz Kartel come like dem a play tug and war fi di mic. Mi a try figure out what was the reason why Skatta was holding the mic from Vybz Kartel. Skatta! Your mother, youth! If a never Kartel, mi gone yard. Wi deh yah fi Vybz Kartel, wi nuh deh yah fi unu. All a corrupt people dem inna stadium, lef it deh. Watch di style now. A mi seh mi nah. Saga between Skatta, Joe, Popcaan and Chronic Law. Man diss mi publicly, mi drag him under di stage and disrespect him back privately. Yuh seh somebody get box round a back. Mi hear dat seh somebody get box round a back, and den dis morning mi see Skatta wid video put out seh dem diss him publicly. So Vybz Kartel, wi nuh deh yah fi unu. Pussy, play mi riddim. Mi nah go back inna 2024, mi seh. God a talk to di devil pon di road, I seh. When yuh see di Lord, yuh lef him alone. Tell mi a talk straight. Mi nuh deh yah so fi some white bwoy or no Rasta bwoy. Mi a bad man, mi nuh like people, mi friend. Skatta, behave, yeah? Mi nuh seh unu cyaan cuss, but dis one yuh a go tell man bout Mary and, yuh know, white man and dem something deh. Memba a who a put on di show fi Kartel. Alright. Mi a go talk again. Something weh mi talk already. Or mi nuh fi talk this already. Di two man dem deh pon di flyer though. Yes. Did somebody put it? So why Kartel a call up Popcaan fi more than 45 minutes and Popcaan cyaan come? 'Cause Skatta a hold di gate. Why Skatta a hold gate? Fi a man weh book di prefect. Exactly. Why? Explain. Bwoy, mi nuh know, no. We, you know, we outside want to know. Yuh see, anything Popcaan seh, mi nuh waan hear Skatta side. Anything Popcaan seh, mi a work wid dat. Anything Law Boss seh, mi a work wid. I don't want to hear Skatta. Period. Inna real life, mi nuh waan hear. Yuh see, if a some person deh, when Busy Signal go do da interview deh, and den Skatta him go bumboclaat, go pon live and deh chat one bag a fuckery. And dem seh Busy a liar, this and that and whatever, this and that. Wait, man, wait till about 12 o'clock today. 1 o'clock. When Skatta go go pon live. And nobody nuh waan hear. Let mi tell yuh this, yeah. Skatta need fi just put down him phone and disappear like Ramesh fi 1 month. Alright. Let mi tell yuh something. No matter what people show, because even Sumfest right now, Sumfest a one big foolishness. Because Sumfest pon dancehall night, dem a give people chair fi siddung. Dancehall night. When dancehall about jump up and along. No, brother. A joke. So nobody know why. Let mi tell yuh. Hey, a true mi nuh waan talk di man dem business, yuh know. Because the source of the Yo, yo, yo. Just say it with me. A dancehall record. A foolishness. No, mi talk bout dat already. If yuh coulda read one live, dancehall nah buss nobody. The only thing dancehall have going on is Reggae Sumfest. And a never dem build fucking Reggae Sumfest. Dem buy dem buy the franchise. Or buy the come in, come take over. And then Mi have a question. What money can do? But yes, sir. Money can do dat fi dem, but money cyaan, fi dem money cyaan buss nobody. Yeah, man, Aisha and What mi seh dem money cyaan do? Aisha, she shoulda stay home, yuh know. Yuh see her da Eat Coochie song deh, she need fi stay a yard wid da song deh. Big disrespect. Mi nuh know why dem bring her wid da song deh, dawg. Mi nuh know. Man, seh it's all about the people. Dem a try force it and a try mek it grow up our way, but even mi as a woman, dat a nuh yard, man. Yuh can't tell seh. Yeah, okay. Aisha a forward some eating sitting or whatever. And Kartel seh something bout some cocky long that, or some cocky up inna some something. Hey, remember seh him go link Jaden, yuh know, so at this point, Kartel look like him owe mi to anything, 'cause dat disappointment wicked. Weh yuh go link Jaden for, especially with all of the controversy, the heat and the Vatican? Him coulda leave certain people alone. He never did. Never did. That never was a good look, dog. Him fans dem seh. Shalom. No, fans dem seh, no, careful, careful. He nuh know, he nuh know, he nuh know who. Easy, careful. Like, he nuh know, he nuh really know. No, man, we call him over here, so, man, bro. Mind you, guys. Feel like seh a Kartel son dem shoulda frighten fi Jaden and the TikToker dem. Kartel shoulda come out and never really meds it. Like, him son dem shoulda be the one dem weh all him son dem more militant with that. But mi get the promotion and street, the Freedom Street a come on. But him shouldn't link with that one person. If anybody else, him shoulda just low that. That never go on, sorry. Alright, unu a meds. Why unu think Chronic Law big up the same person pon that stage deh weh him did deh? But hey, listen. The other time. Why unu think Chronic Law? I understand. No, why? Why yuh think he did? Mi never know why, yuh know. Alright, still why try mi think, and mi a seh, Lord, boss, we bun out certain things, one thing. No, when Law Boss did seh big him up, but bun out the thing deh weh deh pon. Yeah. Why yuh think he acknowledge him? The whole of the musician dem acknowledge the TikToker dem, even Pamputtae get diss one day, 'cause a Pamputtae weh she need. It's like dem a get contract fi acknowledge dem, a weh mi a seh. Dem a get contract. Read this, read this. Dem meds seh this youth go pon a stage and he go sing one gyal song weh he go start sing and the forward weh him get. So yuh nuh know wah now. And then dem realize, yo, this youth, get the forward, yeah, media, he hot pon TikTok. Watch out now. When he analyze the crowd, the people dem weh deh in front of him, the only thing coulda come to Chronic Law mind. Yuh know seh mi have to big up that youth yah because mi can get a big No, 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 no. Dem man deh fi stay military. Yuh nuh haffi big dem up just because of the hype, dog. Reason why him do it, I feel like that. And that Fi hype, Chronic Law, fi hype. Alright. Let me hear the more. Hey, rough, yuh know that when I start deal up certain You think, Meds me, Let me hear the man seh, yo, think big up Chronic Law woulda got one rebel salute and big up Jaden a one rebel salute? Who yuh seh a while ago? You think Chronic Law woulda got a rebel salute and big up Jaden? No, the man dem fi have certain principle bout dem weh nuh fi shift fi nothing. 'Cause remember tell yuh, yuh see that weh dem a do now? Remember seh every day, every day we get up and we a beat the TikToker dem, how dem a do things fi money. That is for money. You basically a sell your soul. If you is a man weh sing against certain things and you nuh roll with certain man, you nuh fi acknowledge certain man fi no kind. And that's why the whole of we a lose we self fi kinds and fi acknowledgement. How can Kartel and Chronic Law feel like dem need Jaden fi mek dem show? That nuh mek no sense. The two of dem man deh big enough fi walk past Jaden a road and dem even know Jaden name. Mi understand how big it is. It's a promo that dem give dem still. Mi nuh delusional as to weh Jaden a contribute and how big he is. Mi nuh delusional, but mi a seh dem two man deh coulda skip over him. Somebody seh, It's a promo dem give, man. It's a promo dem give. Jaden last night. But guess what? Yeah, yuh nuh see how fast dem tek him off a the stage, rocked up? Dem move him fast. Cause he go seh, "Batty man." Mi see dem come to him, see. Him seh Jaden and Perry. Yeah. Yeah, dem walk come over deh to him and remember him seh, yuh know, him seh, "Pull up." Him seh fi pull up the song. And Kartel look like, eh, eh, and somebody else come over deh and seh, eh, eh, and a so dem run out Popcaan and send Popcaan fi come try. Yuh see, and whoever dem, I think a Popcaan dem send out. Let me tell you something, man. Dem never expect Shalom fi seh that. We doom. I tell you. We doom. 'Cause dem a promote fi likes and views. Dem man deh, that nuh mek no sense. If a did a likkle youth a come in a try, cool. But dem two man deh and Chronic, mi disappointed at Chronic. Chronic Law suppose to ask Kartel weh him a do. Mi expect Chronic Law fi page Kartel and seh that weh yuh a do so fi him uphold it. Yeah, man. Brother, as mi seh, No fish, no sweet. Mi nuh know why the man dem pick him up. Fall in a ditch. Mi nuh know why the man dem. That's why I bring Aisha. And remember tell him, I feel like Kartel, Kartel a done with certain things, and him want mi feel like, let me not even say that for your program. Let me say that for my life, yeah, man. 'Cause mi a pre something. See, yes, I say, yeah, sure. Let me tell you this. Talk to me. You see, certain artists, did haffi deh pon di show. Down sound. Because a who a di promoter. Down sound. All right. All right. That's why I say, mi seh, that's why Ishawna was on the show. Because di big man, weh him name again? Wait, wait, say that again? Di big man name again, Chris? Who, Joe Bogdanovich? Di long time, di long time DJ, di fat bredda. Put a... Oh, dat a sitting deh, dat a Harry Toddler. Harry Toddler. Yeah. Him, weh him a do pon dis? Weh him from? Down Sound Entertainment. Okay, Down Sound Entertainment. Ishawna, Down Sound Entertainment. Skatta Burrell. Watch out. From Harry Toddler forward and sing two song. A same two song dem him a sing fi millions. Di same two song dem, bumboclaat. Jesus. Well, like, yeah, gyal look good, yuh know. Hey, hey, gyal look good still, yuh know. Mi nuh miss out, di gyal look nice. Gyal shape good. Mi nah leave out dat part deh, but dat song, mi cyaan bother wid dat song, yuh know. Cyaan manage it, man. Cyaan manage it. As a woman, mi nah go tell no lie, no. Hey, as a woman, so mi can just imagine di man dem, dawg. And inna Jamaica, mi nuh think dat song deh shoulda release. Especially, mi nah go tell no lie. Kartel face never look pleased after a performance. 'Cause when mi a watch it, No, Kartel, no, Kartel higher. Kartel go wid di crowd. Kartel face a try reflect di crowd. So dat, yuh know, dem nuh too, too seh nothing. Di crowd did rave, Kartel woulda happy. But watch ya. Unu nuh know seh Kartel want di show lock off from dem diss Popcaan. Yeah, man. Kai Pex. Dem mi want let lock off. Wait, who diss Popcaan? Yeah, Kai Popcaan, and di man a seh, yo, Mi nah lie, yuh know seh mi did think a gimmicks. Mi a hear dat, yuh know, di whole time, 'cause when dem a seh let in Bounty, mi seh, who fi hold up Bounty? A must gimmicks. Mi think dem just a seh dat fi hype up di crowd. Who di fuck fi see Bounty wid dem two eye and nuh let in Bounty? Mi bum, and dis is a big dis dat, yuh know. Yo, we sure we want a better production line, bro. Di production. About di lineup. Mek we talk about di lineup, Chris. Tell mi about, 'cause mi never see di whole lineup. My problem wid di lineup, 'cause mi never see di whole. How unu feel about how it set up? Di youth deh come on after Bounty, weh did look like him a bawl pon dis likkle bwoy wid di backpack. A who dat likkle youth deh? Wid di backpack, wid di hoodie over him head. Eddie G Bama. Eddie G. Oh, Eddie G come on after Bounty Killer. Why Bounty and dem never? A disrespect dat yuh put Eddie G. No, no. Talk to mi, talk to mi. Correct mi, correct mi. Bounty Killer wasn't supposed to be there because he was performing at a New Year's Eve event downtown. What kind of Junior? All right. You understand? Bounty did have a New Year's Eve event downtown Kingston. Remember, yuh know, dem even forward earlier on in di night, yuh know. Seh, yo, Bounty nah go deh, yuh know. Kartel seh it. Seh Bounty Killer nah go deh. Maybe a pass through, him pass through. And then few hours after, him seh, yo, I wanna let the general. What happened, same Bounty Killer wasn't gonna be there. So a pass him a pass through. Remember, yuh know? Oh, so yuh seh dem squeeze him in and then mek di performance wid di schedule continue. Who seh dem squeeze him? No, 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 no disrespect to di Don. No, mi just seh dem put him inna dat part deh, but it wasn't scheduled like that 'cause he wasn't supposed to. Ah, okay. Other youth deh did go work, but guess what now? I understand now. Di police dem coulda give dem an extension to 3 o'clock, but it a go lock off before 3 o'clock. Naturally. Mi feel like a dat one. Yuh think a di fight lock it off or di Don lock? If nothing never happen and di DJ dem come, it still a go lock off? Free di stage. Yuh have one youth up deh weh down inna Bright Light haze whole night. Inna one black shirt? Yes. Ah, mi see him, man. Down inna haze whole night. And lock him up and tell dem seh, "Yo, time now, done, done, done." Free movement pon di stage. Immediate behind Tommy Lee. Immediate behind. Free di movement pon a long time. Long time. What di host name again? Di short man. When yuh just a talk about it. Mi know him name. When di host for di show? Nuffy. Nuffy. When Nuffy did deh at di ending part, mi feel like Nuffy gone and left Kartel. When Nuffy did deh at di ending. Him did deh, man. Him nuh gone, no. Him nuh go back. No. Nah, him a deh pon stage, man. Dem nuh think him deh gone out. On the stage from start to finish, yuh know. And then nothing but Other Or the biggest security of all time, right now. Almighty word, yuh see him buss it laugh and then the teacher blast it. Eddie G wasn't booked. Yeah, man, mi know seh Eddie G never booked, but the thing is, a DNA Ray artist, and yuh done know seh DNA Ray and Popcaan ain't good, so I just seh, strength dem a give dem one another. Yeah, man. And then our youth, Kartel know seh the youth have one song weh the people dem love, so Kartel naturally a go mek the youth well. Yeah, yeah, go perform. Yeah, man. Oh, was, what him name? Mi never see, what him name deh perform. Tommy Lee. How was Tommy Lee performance? Tommy Lee come out with Skeng, Skeng inna a mask. And which mi never did expect seh Skeng woulda did it. Me neither. But Tommy Lee just come out deh come show him homage, basically. Tell the people dem seh, yo, the same speech. Like, Livestock, yuh get it right. For a fixed interview, seh, yo, if I never bun the killer, unu look at the whatever, unu woulda a eat and look there so. And a speech that Tommy Lee come give to Kartel. So basically, just come show homage. But him perform, right? Yeah, him perform, man, him perform. But yuh seh the speech, okay, okay, I'm tracking. Yeah. 'Cause that did a bother mi, and mi a seh, oh, yuh put on him after Tommy Lee is a better performer than that. Mi nuh know why him give that. Mi a seh, mi nuh see no Tommy Lee. Only performance weh mi can see tek the night still. One time, Popcaan and Chronic Law. Popcaan, no, no, Popcaan, because Popcaan a natural stage performer. Remember, the man voice. Remember good enough. Remember seh, otherwise, yuh know, otherwise, like, inna fi him era, a Popcaan a the giant, yuh know, pon the show, yuh know. Yeah, man. Yeah. Yo, nobody else pon that deh show dem. Mi nah talk bout Vybz Kartel, we nah talk bout the killer dem. Inna fi him era, weh deh pon that show dem. Yeah. Yeah, the situation at Freedom Street. Now, Vybz Kartel was in prison for 13 years. 13 years work out to about 113,880 hours, approximately that, right? Since he came out. Mi nah go back inna 2024, mi seh. God a talk to di devil pon di road, I seh. When yuh see di Lord, do lef him alone. Yeah, yeah. I might say like a Popcaan have him. Man, body a freak, man. When mi hear the man. Popcaan, mi a tell yuh seh, yo, yuh see, that's why mi a seh mi nuh waan hear nothing weh Skatta waan have fi seh. Even though we know seh Popcaan have fuck up bad mind ways dem. We know that. Yuh think Popcaan did a go sing the song? Mi nuh waan hear nothing from Skatta. Mi nuh waan hear nothing from Skatta. Yuh think he did a drop that, yuh know? Jahvenshy, him voice and Popcaan. Mi feel like when Jahvenshy and Popcaan go a studio, voicing fi dem easy. Like, it haffi, yo, it just haffi easy. And when di man dem deh pon stage wid no instrumental. Yeah, di voice. Mi nuh know bout di writing or none a dat. Dem voice mi a talk bout, when dem sing like dat. Just natural. Mi did a vex, yuh know. Yuh know when mi did a vex a night time, di ending a di show, di whole Gaza woulda forward pon di stage one time. Yeah, yeah, standing performer. Yeah, for real. No, no, not really seh performance, but just di whole a dem just seh, yo, people, give a speech and seh, yo, thank unu and whatever, and show no homage to di man. Bwoy, too, mi see seh show well waan done, di dawg. Just seh man a hit dat inna and watch and unu go home safe. That's all. Mi feel like seh police, yes, we know seh police power, but di police dem. Yo, Genius. Yeah. Genius, mi a go jump now, so yuh know, mi a give yuh a follow. July 31st to December 31st is roughly about 3,672 hours. See? When yuh total between prison and release, yuh get about 117,550 hours thereabout. See? So we a go round it to about 118,000 hours. See, mi could just round it up to that. We could round 117,000. Yeah? For safety. All right. So, Kartel, between prison and the time that he was released, it took him 117,000 hours, roughly, before he could perform on a stage. 117,000 hours before him had the opportunity to perform in front of an audience. Yeah? Now, Popcaan grudge with Skatta and Joe is that they held him out for 3 hours before he could get into the venue. Same situation with Chronic Law. But when yuh really check it out, yuh know, yuh see man weh dem a go fi support, that man deh a over 117,000 hours passed before that man deh coulda see a stage, before that man deh coulda go perform in front of people. See that likkle 3 hours deh? Lost inna that 117,000 hours deh. Yuh see mi being aware of that and mi go deh, and mi realize that there's a hold up or whatever the situation is, and yo, 3 hours woulda come like a minute to me, because I would be going there to support Vybz Kartel. And the joy that people were having in the venue, never a go pon the stage go tell dem bless dem mother. The joy mi a go feel fi know seh somebody weh mi rate a perform after 117,000 hours, mi nah go ess yuh mother pon the stage. Mi nuh care weh nobody waan seh. Mi nuh care who waan justify it. No, dem have a thing name time and place for everything under the sun. In life, yuh know, some things just a tell yuh fi slow down, yuh know. In life, some hold up a tell wi seh fi just slow down. And wi miss the mark, wi miss the lesson, bredren. Bredda Popcaan, Bredda Chronic Law. 3 hours compared to 117,000 hours, bredda. Nuff people that grab that 3 hours deh right now. Wi pass off, yuh know. Mi know seh a youth name Naya and a youth name Busshead woulda tek that 3 hours deh right now and use it so wisely by telling dem loved ones that, yuh know what, I won't be here in the next 3 hours. Naya right now woulda like that 3 hours fi tell him daughter seh, "I love you." See? Sometime a just slow fi slow down, General. Yeah, man, don't be quick to anger. Don't be quick to violence. Yeah? Because hear weh gwaan, yuh know. Nuff a di killy killy dem round di eye dem, yuh know. Dem hot head, yuh know. And yuh see dem killy killy dem, dem good at dirt a man fi unu, yuh know. Because dem think seh a man violate unu. But yuh see some a dem killy killy dem, when dem go a prison, and pressure start reach dem, and dem start pressure yuh,